Benw yw Tina Potter a rwy'n gweithio yn yr Asantiaeth Safonau Bwyd yn nhîm digwyddiadau. Fy swyddi yw gweithio yn nhîm digwyddiadau bwyd fel uwchswyddog i'r tîm. Mae'r tîm diogelwch bwyd yn helpu osgoi salwch bwyd gan rhoi gwybod i'r cyhoedd pan mae rhyw ddigwyddiad wedi digwydd allai peri salwch iddynt. Mae'r Asantiaeth Safonau Bwyd yn cynnal gwefan sy'n rhoi gwybod i'r cyhoedd pan mae digwyddiadau bwyd wedi digwydd. Enghraifft, os byddai rhywun yn dioddau o alergedd, bydden nhw'n gallu derbyn y rhybydd o'r wefan i gadw nhw'n saff o'r rhan y berygl i wneud ar digwyddiad alergedd. So mae'r tîm yn yr Asantiaeth Safonau Bwyd sydd yn delio gyda digwyddiadau bwyd wedi bod yn rhan o sawl digwyddiad difrifol yn y blynyddoedd diwetha, enghraifft i wneud gyda ci ceffyl, gyda cig yn gyffredinol, wyau, ffipronil yn ddiweddar. Ond serch y digwyddiadau hyn, bach iawn yw'r nifer i gymaru a faint y bwyd sy'n cael ei greu i werthu a sydd ar gael yn Mhrydain o ddydd i ddydd. Yn y tîm, mae fy wir yn dîm. Ni gyd yn ffrindiau mewn sefyllfa lle mae digwyddiad yn enwedig digwyddiad difrifol yn digwydd. Ni'n cadw gilydd i fynd, ni'n cefnogi'n gilydd, a mae fy wir yn sbri ambell waith i ddod i gwaith, a mae hwnna'n neud gwaniaeth pam ni'n gweithio dan bwysedd anferthol mewn digwyddiad difrifol. Mae'n rhan o bwyydwyd, dim beth wy'n neud. Wy'n mwynhau dod i gwaith, mae gweithio dan bwysedd ddim yn broblem achos mae'n gweithio y tîm ffantastig a wy'n teimlo bod beth ni'n neud fel asantiaeth a tîm wir yn diogelu bywydau y cyhoedd.